Ойон тахсар күннээх охтон баранар мастаах орто туруу дьаҕыл дойду өлбөт өнөрүн өрөгөй саргытын огдолуйан көрбөт улуу олоҕун ол курдук олохтоон бараннар үс саха барахсаны үөскэтэн үөдүттүн, түөрт саха барахсаны төрөтөн тэниттин, урааҥхай саха барахсаны уһата олордуннар диэннэр көхсүттэн тэһииннээх күн айыы арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймаҕыттан Саха саарын тойону сабыйа баай хотуну самантан тус илин диэки бардахха, сабыдал сатыымаан халлаан сарыы таҥас курдук тараадыйан дьарҕаалана таҥнаран амалыйан түһүүтүгэр силбиктээх сииктээх симиэ хотун сиксиэ хайыһар мас киилин курдук ханарайан тахсыыта ортоку сиилээх саҕалаах толомон маҥан хонуулаах Хаары хаһыҥы билбэтэх, хагдарыйан көрбөтөх күөҕэл нусхал бэйэлээх, күөх оттоох мастаах күлүм чаҕаан күннээх, кырамах хаар түспэтэх кыһын диэн кэлбэтэх самаан сайын саргылаабыт сандал маҥан дойдуга оҕуй бараан ордуулаан олохтообуттар эбитэ үһү.